паромӧн. Ыджыд надеяӧ аддзыны басӧк город. Со и Обь ю. Вуджӧн и веськалан Салехардӧ, вӧвлӧм Обдорскӧ. Берегас тугӧ воам, и сэн медся медводз мыйкӧ миянтӧ кутіс виччысьыс, сійӧ мамонт. Ыджыд-ыджыд мамонт карӧмаӧсь. Но и сэн жӧ важӧн мамонтъяс олісныс мыйкӧ. Збыльвывса ли мый? Но тӧдны абу збыльвывса, но мыйкӧ мича зэй лӧсьыда карӧмаӧсь, и ставыс локтӧны сэтчӧ снимайтчыны, и мыйкӧ кӧлысьяс кор карӧныс, и сідз чериыс выйым, да, мыйкӧ, пӧрас кӧ лоӧ, эськӧ петалам сэтчӧ. Карсян неылӧ, да, кыйыштам черитор. Юква вылӧ, юква колӧ куш. Солысь. Только юква вылӧ вермам кыйны? Вермам и солыны, и хоть тэ мый сэтшӧм. Хоть ведра мӧд. Мӧданӧд кӧ вузасьны, верма рынок вылӧ бӧръяны, пятница, суббота асывнас. Важысянь волывлісны татчӧ комияс. Вузӧн и тышӧн. А 19-ӧд нэмын ыджыд чукӧрӧн вуджисны таланьӧ овны. Обь кузя горув и катыд эм коми сиктъяс. Салехардын кывлан жӧ коми сёрнисӧ. Татчӧс телевидениелы, буракӧ, ми ковмим жӧ. Асывсянь миян ёрт Толя Терентьев босьтӧ миянлысь интервью, мед петкӧдлыны аслас программаын. Сійӧ уна во нин вӧчӧ передачаяс изьва кыв вылын. Вӧлӧмкӧ, татчӧс телевидение сёрнитӧ нёль кыв вылын. Кызсӧ, дерт, рочӧн, а сы кындзи хант, ненеч да коми кывъяс юргӧны. Телевидениеысь мездысьӧм бӧрын мӧдам корсьны татчӧс кореннӧй войтырсӧ. Найӧ олӧны вӧлӧстъясын. Тадз шусьӧ татчӧс изьва кывйӧн деревняяс. Воим Горно-Князевскӧ. Тайӧ хантъяслӧн вӧлӧсть. Кывсьӧ, кужӧны бура чери кыйны. Кыйӧны, вузалӧны. Зэв аслыспӧлӧс деревня, и коркӧ тайӧ деревняяс вылын сӧмын со татшӧм керкаяс. Но тайӧ керкасӧ колисны ӧтнастӧ сы вӧсна, мый тайӧ керкаас овліс князь, хантыйскӧй князь. Зэв кузь налӧн рӧдыс, и коркӧ 300 во сайын медводдза тайшиныслы царица Екатерина Вторая сетліс весигтӧ кафтан. И тайӧ кафтаныс быттьӧ сійӧ вӧлі кутшӧмкӧ знак, символ, код серти сійӧ вермис тані юр веськӧдлыны. И, дерт, ме чайта, тайӧ кафтансӧ ӧта-мӧдыслы найӧ сетлісны, кыдзи, шуам, царскӧй скипетр ли мый ли, татшӧм вӧлі налӧн княжескӧй символ. Сы бӧрын, кыдз тайшинлы козьналісны кафтан да индісны лоны юралысьӧн, тышъяс рочьяслы паныд кусісны. Муыс озыр да паськыд, быдӧнлы места тырмис. И лои Ямал Россияын нӧшта ӧти ылі да лӧнь пельӧсӧн. Сідз и олісны эськӧ вӧляникысь эз кӧ сюр тані биару, со кор татчӧс мусӧ зӧркнитӧдӧма. Лун и вой мунӧ тундраты техника, уялӧны ю кузя баржаяс. Быттьӧ миксерӧн кудыртісны васӧ да мусӧ. Дерт, кӧнкӧ, жаль вӧр-васӧ кузовтны, но Ямалса биару вайӧ Россиялы валюта. Чери кутіс вӧляникысь бырны, кӧръяслы ирсьыны места бырӧ жӧ. Гашкӧ, ковмас на татчӧс изьватаслы бӧр Комиӧ косны 150 во тані олӧм бӧрын. Дерт, тайӧ быттьӧ шутка, но экология тані, буракӧ, прамӧя торксис. Талун рытнас миянлы висьталасны, мый воссьӧма сибирскӧй язва. А ӧд эз вӧв мыйта во. Как рыбалка? А? Плавал. У нас 12 рыбаков, 12 бударок. Вот. Каждый, вот они начинаются с 7 утра и до 10 вечера. Вот они постоянно приходят, плав делают, приходят, сдают рыбу. А ханты они рыбаки, да? По сути? Ну, вы знаете, когда ловилась муксун, тогда, конечно, лучше было, потому что и зарплата больше рыбаков была. Ценная рыба была. Конечно. А осетра тоже нет? Нет. Нет, конечно. Кончился. Ну вот, знаете, скоро и муксуна будем только на картинках показывать внукам. Горно-Князевск сулалӧ мича инын. Джуджыд кыр улын шлывгӧ Обь, а ю сайын тыталӧ Урал. Но хантъяс кындзи тані некод оз овмӧдчы. Комияс шуӧны, мый хантъяс пыр на тунасьӧны да вомдзалӧны. Овны орччӧн полан. Горно-Князевскӧ вӧчӧмаӧсь хант культуралы сиӧм ландшафтнӧй музей. А сы помысь, мый хантъяс бур чери кыйысьяс, но этша вӧдитчӧны пила черӧн, музейсӧ налы стрӧитісны комияс. Но тайӧ гусятор ті некодлы эн висьталӧй. Хантыйскӧй музейын вывті ёна шыбитчӧны синмад татчӧс уджалысьяс, кодъясӧс хантъясӧн некыдз он шу. Кузь гӧрба нырыс явитӧ, мый тайӧ изьва народ. Пыр на уджсӧ тані вӧлӧмкӧ вӧчӧны. Кличка Ментик. Да. Милиция служит, если да, 10 во ли мый ли. Налим вылӧ да, сир вылӧ да, сын вылӧ да, иг велалӧ да, пока тай ог вӧдит сэтшӧм черисӧ. Он на кӧсйы сёйны сьӧд чери? Сійӧ тай пока ог сёй. Помнитчӧ на миян осетръясыс да, нальмаясыс да, муксуныс. Сэтшӧм черисӧ тай. Мисӧ, а мый сёям, а семьяным ведь оз сёй. На велалӧмаӧсь. Лебезнӧй сёян сёй. Ну, мыйкӧ, Белоярскынсӧ миян медся чӧскыд чериыс сельги. Сельгисӧ миян осетръяс и выйым ведь. Сельгисӧ и кыям. Сельгисӧ водзсӧ позис кыйны, мый берег улӧ лэччин да сэтӧн. Дзоляник кулӧмсӧ чӧвтін. Чериыс мый в избытке вӧлі, куна вӧлі. Любой сӧрӧ сюйин, дзоляник кулӧм 50 метра да и. Ставсӧ вердан и соседъястӧ, и семьятӧ, и тӧв кежӧ на. А ӧні мый чериыс из ло, ставсӧ загубитіс. Висьталӧны, браконьеръяс кыйӧны ставсӧ. А кутшӧм браконьер кыяс? Кутшӧм верман черисӧ тані ветлыны кыйны. Салехард вуджӧдчӧ яран кыв вылысь кыдз кыр вылын сулалысь кар. Водзын сійӧ вӧлі ыджыд деревня кодь. Пу керкаяс, пу тротуаръяс. А перестройка бӧрын кар вежсис. Ыджыд деньга тӧдчӧ быдторйын. Мича керкаяс, офисъяс, культурнӧй, шойччан да спортивнӧй комплексъяс. Но тайӧ сӧмын ичӧт пай, мый воӧ Салехардлы газ перйӧмысь. Позьӧ шуны, Ямал вердӧ став Россиясӧ. Мед не вунӧдны карлысь важся история, крут берег вылын зымӧбтісны пу кар, острог. Тані джуджыд керись вӧчӧм забор сайын сулалӧны важся стрӧйбаяс, сідз, кыдз вӧлі некымын сё во сайын. Ӧні Салехардлы забор оз ков, некодысь повны. Повны лоӧ сӧмын ю тшыкӧдысьясысь. Гашкӧ, и вердӧ странанымӧс биару, но татчӧс войдырсӧ медвойдар вердӧ Обь. И миян ямальса ёрт Толя Терентьев тайӧ миянлы зэв бура петкӧдліс. Шуис, рытнас пӧ ветлам ю вылӧ. Сійӧ миянӧс вердӧ и тіянлы гӧснечналысь олӧма. Сороковка кулӧм, посни кулӧм. Сороковка миян медся гырысь. Дедъяслӧн законыс мӧд вӧлі, абу бумажный закон. Мӧдам кӧ сёйны, колӧ кыйны. Важӧн кудз лыддьысис. Он кӧ кыйсьы, значит, дыш морт. А ӧні аддзан, бумагаыд выйым кӧ, кыян, абу кӧ, значит, он кый. Тэнад бумагаыд эм? Выйым. Бумагаыс бара. Бумага кӧ эз, всё равно кыйсьыны. Ставыслы колӧ кыйны. Сыа сёян, сыа абу мыйкӧ. Кудз эта новый русскийяс мунасны. Тыр кыясны да оз тӧдны, кытчӧ карны. Бур местаяс колӧ тӧдны. А крукалас кӧ сійӧ часто орйӧдлан? А косьылам да бара вурам асьным. Мыйкӧ, кудз бурсян йӧзыс да вурӧны сунисӧн. Сідз жӧ ми ремонт ӧтарӧ карам, быд вежон. Эн чуклялы, веськыда мунӧ. Мыйта метра кулӧмыд? Но эстӧн 200. 300? 200, 200. 200. Ӧні миян промысловый лов. Тэ сдайтан черисӧ? Да, вузалам, сдайтам. А кутшӧм договор серти, мыйта колӧ сдайтны? А сэтшӧмыс абу. Мый унджык сдайтан, сымында унджык сьӧмсӧ сетасны. Всё, тай на, эштӧдам. Всё, тай. Ӧні мый колӧ вӧчны миянлы? Шойччыны. Ӧти полкилометра, да? Ог, эн ог шойччы, а мыйкӧ сымны да ортсыны кутшӧм. А тіян Ижмаын порожкиясӧ кыйсьӧны тадзи? Кыйсьӧны тадзи, да, но только так, тадзи кыйсьӧны только карса йӧзыс. Кодъяс кужӧны, тӧдӧны. А местнӧйясыс оз нин кыйсьыны тайӧ. Местнӧйяс плавитчӧны, шуӧны, да? Плавитчӧны. Культурасӧ бара воштӧма. Но ми сідзи висьталам, плавайтам. Но миян только это ж кыйны чехонь. Да, кыйсьӧны плавунӧн. Чехонь. Когда ва ведерӧдз мунӧ, кар куль мунӧ. Чехонь кыйӧны? Да, вот это. Тадзи. Чехонь самый дзоля. Вуджис килограмм вермас сабля. Тэ кыйлан чехоньсӧ, да? Да, кар мунас, я куль мунас, ва ведерӧдз сувъя. Кыськӧ ми лӧсялім ставным этійӧ, чери кыйысьяс. Да. Кодкӧ по-мелкому, кодкӧ по-крупному. Тон бурджык мыйкӧ чериасьны, мый серти. Мыйла тон ми аддзысим ӧтлаын, куим лунсӧ ми ӧтлаын кыӧтім, да, пыжӧн, а ӧні ми вообще ёртасим, что просто ӧтик бур бригада. Если кӧ ті ставныд эстӧн олінныд, тан меным эськӧ вӧлі кокньыдджык, вӧлі унджык ёрт эськӧ. И чериасим ӧтлаын, гашкӧ, тіян пыж вӧлі, миян пыж. Вермам чукӧртны артель. Ёртасим, да. И тай на ӧні чӧтім кулӧмнымӧс, да. Воронин кутам видзӧдны, мый шедіс. Шедас кӧ бура, значит, счастьеныд выйым тіян. Ӧти тоняӧн час мӧдӧн миянлы шеді некымын ведра сигыд. Лунвыв комияс серти тайӧ зэв уна. Но татчӧс кыйсьысьясӧс тайӧн он шензьӧд. Ӧти шедӧ на чери об ю вылын, а кутіс пӧ сійӧ бырны. Медся чӧскыдыс муксун, осётр да нельма вошӧма нин. Ихтиологъяс шуӧны, мый чери воас на бӧр. Бур, сідзкӧ лоӧ. Чери, гашкӧ, и воас, а миянлы колӧ мунны бара вуджны Урал да тундра да воӧдчыны гортӧдз, сэтчӧ, кысянь и заводитыліс миян экспедиция. Кысянь и пансьылісны комияслӧн коркӧ став важся туйяс.